Terus. Lanjut. Lu main marawis kagak ada gregetnya sama sekali. Belum makan. Lu ada apa pagi-pagi dumbrang-dumbreng di kampus ini? Lu kagak tahu di dalam juragan gue lagi ngadain aja. Nih hari gue gak banyak omong, gak banyak cerita. Rumah gue dong rumah cendene, pagar kawat, tiangnya besi. Nih rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu permisi. Bang, kalau emang kedatangan aye dari larangan kurang berkenan di hati aye, mohon maaf. Seluruh aye ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ke Cibutat lewat pasar Jumat. Maksud? Pasar induk ada di Kramat Jati. Iya benar. Ini rombong datangan kami segala hormat orang abang terima dengan senang hati. Pengen diterima dengan senang Pengen hati. terima Bang, dengan senang kalau hati. makan buah kue ini jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Kok ini datang kemari gue pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Hah? Pengen mas tahu apa maksud dan tujuannya. Mau tahu maksud dan tujuannya? Lah iya. Piye iki? Piye iki Pak Haji? Wis ngerti durung rene? Wis, tak perjelas. Iya. Ada siang, ada malam, ada bulan, pasti ada matahari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran Po Wiwin di dalam, kagak bakalan Bang Surya dan kedua orang tua dan rombongan datang kemari. Po siapa? Po Wiwin, benar Bang Surya? Betul. Oh, betul. Bagaimana? Hei, ayo. Eh, tayo. Po Wiwin aja. Iya. Hei, di sini yang namanya Po Wiwin ada tiga. Ada telu. Lah, ada tiga. Siji. PA ada tiga. Lu begini tadi. Eh, tiga. Ya iya. Tangannya gimana? Hei, yang lagi masak namanya Po Wiwin. Po Wiwin. Yang lagi cuci piring namanya Po Wiwin. Po Wiwin. Yang paling cakep, yang paling botoh anak juragan saya namanya Po Wiwin. Waduh, Po Wiwin yang mana? Mas Surya. Ah, rokok. Nengke. Rokok. Mas Surya. Rokok. Lu mau kode aja sih, Bro. Di hari jangan Surya, Mangariboro. Ah, Malioboro. Mangalioboro. Malboro, Ah, Malboro. Malioboro. Dikodin aja. Mas Surya. Neng kene Po Wiwin ana telu. Sing di Mas Surya. Sing jadi apa? Lagi masak. Sing masak. Terus Sing cuci piring. sing cuci piring. Sing anak juragan saya. Sing anaknya juragan. Sing di Mas Surya. Wis durung. Urung angan, tenang wae. Durung rapat. Anak kejuragan paling cakep dah. Oh, Jelas padat, anak juragan paling cakep. Gue pengen tahu nama babanya siapa. Nah, ini kalau kan orang tua nantinya nih, siapa Bang Surya nama bapak Po Wiwin? Bapak Haji di sana. Oh, perjelas. Siapa? Lu coba ulangin. Ayo. Ya kan yang muka ini. Coba ulangin. Ulangin Bang Surya. Bapak Haji di sana. Bapak Haji Idi Sanam, Nama emaknya. emaknya Ibu Haji Aminah. Ibu Hajah Hamina. Nama neneknya. Nah. Orang nih Bang Surya dari Larangan tiap malam minggu kemari ketemu emak babanya, ngapa segala nenek lu sebutin? Lah mesti jelas. Nanti Sanak saudara mesti mesti jelas. Nanti ujungnya juga bakalan ditahu sama Bang Surya. Oh, berarti anak juragan saya. Kagak salah. Abang, kagak salah abang beli lemari tapi saya yang rusak kuncinya. Nah, lu. Eh, kagak salah abang datang kemari tapi sayang anak juragan saya udah ada yang punya. Siapa yang punya? Emak sama babanya. Lah itu mah udah pasti. Ya, iya. Gimana Bang Surya, kita lanjutin aja ya. Tuh, Bang cerucuk kuburan Cina, kuburan musik Bang Surya yang ngajiin. Biar kata Pak Wiwin ada yang punya. Nih, bersikeras hari ini Bang Surya yang bakal jadiin. Oh, jadi bekerak. Bekeras. Pengen jadiin. Jadiin dah. Eh bang, jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin. Iya. Eh, daripada lihat abang sekeroma nggak sampai beli mati bapak. Dah, mau gua akalin aja. Lah, Bang, dari jauh dari larangan Ciledug dia dikawal sama patwal. Lah, iya. Sampai sini nanti dibatalin. Tak tembak dor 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 dor. Tak tembak dor dor mau. Eh, lu kagak malu. Lah. Kita nonton di YouTube tuh begitu, lu kagak malu. Dan Eh, cucu juga. Lukat, yang tadi gua gitu lukat ya. Malu anak cucu gua. Jadi bagaimana? Eh bang, ikan betutul matinya tusuk dalam kuali kudu masak. Ya, Eh, di palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin persyaratannya. Ada syaratnya. Bang, ke Tanah Abang beli kecap jangan lupa sama limonya. Lah, kalau abang itu punya syarat, abang sebutin apa punya maunya? Oh, jadi sebutin. Ya jadi. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Tipin mati cari menang. Ya, Eh, pasang kuping terang-terang lawan jagoan sini satu persatu. Lah jadi. Hey, hey, Aliando. Eh, Aliando. Aliando. Terus? Bah, elah. Kelawang kejemur, Stephen William lu. Lu kelawang kejemur. Siapa sih? Suwe. Hey, lu tunjukin lu punya kemaluan. Jangan. Lah, terus Blewer. Oh, blewer. Buset. No, kan dia lagi live TikTok. Mama nge-live. Iya, tenang aja. Bang, setiap kampung ada macan, setiap kelebihan pasti ada kekurangannya. Sedikit gue buka mainan gerakin tangan, bagaimana jadinya? Apaan duit? Lepas mainan. Cukup. Oh, Ya. kan. Dikit amat, Rip. Jangan banyak-banyak, dikit banyak. Bayaran gue 175. Oh, Oh, kan. catat. Iya, yang bener. Nih, hari Belum ini. ada yang nyawer, ya bener 175. Oh, jadi masa kemarin gue bisa nari. Iya. Hah? Iya. Oh gitu. Bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa ayah beli. Bintang seawan-awan dihitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jago nih? Jago-jago Bang Surya yang bakal ngadepin satu persatu. Coba gue pengen tahu jagoan. Win? Oh. Adek tahu tau nggak? Hidung gede. Oh, jadi kalau masuk kampung sini kudu bisa silat. Kudu bisa silat. Iya, bener. Palang kereta, bang muda gigitin. Iya. Kalau emang kalau begitu sampai mana bakal gue turunin. Udah kagak muat, Win. Bang, kalau mau tahu yang dalamnya rawe, abang gua tahu yang namanya kalismanan. Mas. Kalau abang mau tahu yang namanya juara, nih gua kasih permainan. Eh, mas. Eh, eh. Cukup. Iya. Belum bersih. Itu belum bersih. Tadi dikesek-kesek. Aspalnya panas, setan. Oh, tadi silat. Joget. Saya kira kita debu. Nih, pegang. Ada lu modelan gua. Ya! Jangan dulu. Jangankan elu. Bapak lu, emak lu, nenek lu panggil kemari. Lu mau berantem? Gua mau minjem duit banyak kondangan, setan. Lu minjem duit gua makan apaan? Makan nasi, pakai nanya. Lu ngapain sih ngeliatin gua begitu? Lu ngapain? Lu ngapain ngeliatin gua begitu? Emang aku coba apaan? Dulu pengantinnya tidur lu. Kagak. Kagak. Eh, kagak dia bener pakai kacamata hitam. Malas, Bang. Bang, lanjutin jangan, Bang. Lanjutin. Rokok saya Samsu dua bungkus. Ah, Orang dia Surya namanya, Samsu lagi. Ini Surya, gua mau Samsu. lu kayak apa itu? Saya Mil. Hah? Saya Mil. Paling boro. Paling boro lagi aja. Malboro. Hei, Apa? kamu tidak usah lawan aku. Kedak ini. Mama bisa ngomongin ini. Jangankan dirimu. Iya. Aku juga geli. Eh, kita sama-sama geli. Lu gaya gue ya? Lu yang gay. Ih, sorry ya. Minggir. Kagak nih penonton dia lagi hahaha hihi. Hahaha hihi, hahaha hihi. Gocap lagi tempat rumah. Mana ada? Belum. Belum ada. Tenang, Win. Pak Aji lagi mikirin. Tenang. Ya alhamdulillah ya Allah kalau ada yang merah lah. Amin amin amin. Dari siapa? Dari siapa? Dari besan. Nah, dari juragan gua. Mbak, mana ini kita? Lah, lu usah pikirin lah. Nah. Oh. Tenang. Ya cepet. Ah, Pak, cepet. Nah, gue gocap. Iya. 200. Tuh, Ben. Alhamdulillah ya Allah. Lah, gua udah ego. Gua udah ego. Lu masih cepet. Lu mau? Lah kerja lu kerja. Ah. Biarin. Gua duit saweran kagak pernah gua ambil, gua sumbangin Oh, sumbangin ke panti asuhan. ke anak bini gua. Lah gue juga mau, Rip. Lah, perkara duit banyak-banyak nih, Bro. Lah, gua. Lah gua makan jago bayaran. Gua nggak mau pakai berantem nih hari. Oh, nggak mau pakai berantem. Percuma juragan gua. Apa, Mak? Kaget ya Allah. Lah bertukar, ayo Lah ngantuk kali ya? Neng ngantuk. Lantas kalau nggak mau berantem mau ngapa? Percuma nih, juragan gua sekolahin gue. Sekolah di mana? Ya jauh-jauh gua di UI. Oh, Universitas Indonesia. Indomaret setan. Bro, lu kasih tahu kalau lu di UGM. Tuh, UGM. Tuh. Gajah Mada. Buset. Lah, Lah temen gua. Lah, tambahin gua ya. Tenang, Rip. Ada lagi, Rip. Hah? Tuh kan. Bang, lu mau temenan gue. Jangan mau sama monyet sawah. Lah, gua kagak sama sampah kali. Saya Begini. Lah kagak temen gua. Tuh. lah enak, Rip. Hey, gua kuliah di UGM. Tuh. Gajah Mada. Universitas Gendong Monyet. Monyetnya. Long, sini. Lu boleh ngomong, gendong monyet boleh. Ya. Monyetnya jangan ke gua. Lalu pindah. Di sini tadi nih. Nah. Universitas Gendong Monyet. Ya. Hei, lu udah lu bisa lawan gua. Lu takut lawan gue? Belum ngapa-ngapa. Lu kan guru gua, setan. Masa gua berantem sama guru gua? Lah kualat. Lah gua nggak dikasih job lagi nih. Emak sama bini gua sama anak gua belum makan, PA. Kalau bicara soal guru ntar di rumah, kalau sini kan lu bukan siapa-siapa gua. Lah bodo amat. Oh, minggir ah. Udah panas nih gua. Tadi MC juga berantem juga. Tadi lu ketok pakai golok siapa sih? Sakit banget pala gua. Pecah no, lihat no. Pecah no. Golok. Kamu tolol banget, tolol Lipin mah. Hah? Gua kata juga Pin kalau tolol mah jadi cangkok. Lu doang yang udah disawer, gua belum. Lu mau disawer? Iya. Lu buka baju. Di TikTok begituin. Hei, lu mau ngapain? Lu mau ngapain? Hah? Gua nganterin dia. Kemana? Buat kamling ya, Bang? Oh, buat diandu. Hah? Mau diandu? Mau nimbang? Buat pengantin. Ngapalin surat nih. Bukan ngapalin, dia belum makan dari pagi. Tung ale ande anak kecil nonton Gatot Kaca. Hidung lu udah gede, udah kayak rem beca. Ngomong pantun apa kagak? Pantun jadi, setengah jadi. Pinggang namanya gesper, di kepala namanya peci. Hidung lu udah jeper, muka lu kayak anjing baji. Buset. Lah enak, Bro. Kanan tembok, kiri tembok, tembok satu gedupak jebol. Laga-laga udah kayak goblok, udah kayak tatakan ompong. Oh, jadi lu mau pantun lagi? Lah, elah dari tadi gua pantun nih, kagak ada air apa? Bang, tambahin Bang kalau mau pantun, Bang. Ya, Ya Allah. Ini sini. Tadi gua mau mereka kagak ada di sini. Ben, jangan nanti patah. Sini, nanti patah. Bukan apa-apa dari tadi gua mau mereka. Gua mana ada yang nyamperin lu juga. Bro, Oh. Udah, yang itu mah tadi jatah yatim. Lu kagak takut sama gue, Bang? Hei, lu gak kenal sama gue? Hei, bagi lu, goblok. Sini dong ya, di orang berantem nih. Oh, emak manggut begini. Wah, Hei, dari mana datangnya cinta? Kalau bukan dari mata turun ke jempol. Ini hari kita nggak usah banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal jontor. Yes. Bocah, sianan. Yo ngasih mak, ya Allah. Weh, gua udah WA bini lu, gua kata lu kena saweran. Kerja ini Bang. Semangat aja. Pesan gua lu matiin, Pin. Bang, pukul nggak, Bang? Hah? Gua pakai nanya dulu. Gua tergantung dia, kan. Ini juragan gue. Emang lu orang bayaran dia kalau urusan pukul lu pukul-pukul aja. Ih, buka kagak, Bang? Buka kagak, Bang? Ini bau tangan lu, setan. Apaan tuh, bawa kan? Aku lama-lama jauhin. Bawa apaan? Eh, Ih, Kan 7 kali, Pin. Kan emang gua kata dia gay, lu masih mau aja. Jagai. Geng gorengan. Bro itu, Eh, gua kalau kagak gila kagak dipanggil lagi kalau gitu. Bro itu gorengan dari 2019 ya? Biarin, nandain biar gua gak ketuker. Malu gua, anak gua sekarang suka nonton video YouTube ya, ayah gila ya. Ya. Ini ngapa jadi gua kesana sasaran? Wah, enak Win. Lawan Win. Wes. Weh, tuh. Nih, ah, nih. Ya. Bawa kemari, bawa kemari, bawa kemari, bawa kemari. Lu jangan begitu, begini. Wah, lagi. Eh, ini kita mau palang pintu. Bruno. Bro, gemukan kok pipi lu. Banyak makan. Hebat. Digamparin PA bengkak. Hebat lu. Oh, main cutter. Weh, ya jadi tiru ibu ya. Anak-anak jadi tiru. Eh, sini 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 sini. Malah Pak. Lu kan lu kebal. Lu eh, Pak Haji jangan lu suruh sayang bayar, Ipin. Wah, di bapak melawan juga. Beneran, Pak. Nih, seandainya nih golok nyangkut di leher lu gimana? Mati. Pakai lu tanya sih, Bro. Ya udah benar. Nyangkut jeblok mati, Pak Eta. Ipin dulu, lu kalau nggampar orang tangan lu semuka. Pelan-pelan. Nih lu lihat tangan lu buset. Tangan ke kaki. Ini formalitas. Makanya kalau gambar pakai tangan jangan pakai kaki. Thanks, kawan. Yes, that's right. Oke. Lu kagak tahu gua turun ganda. What? Ya, gua kata gila ngayap begini. What? Ya. Ya. Kagak, enggak enak jatuhnya, banting dia beneran gitu. Enggak, itu masih ada. Siapa? Lepas gagal tabokin mulu. Lah begitu doang. Bro, lu nggak mati aja, Bro. Hei, bini gua baru satu. Kagak kalau lu mati ntar bini lu buat gua. Eh, setan lu kalau gua. Hei, tanggung lawan lu, panggil RW-nya. PRW. Gua banyak goblok. Banyak ini, gua yang takut. Jangan mentang-mentang harus lu. RT-nya, RT-nya. Gayaan gaya. Eh, ini main jangan kencang-kencang. Iya. Job saudara. Oh jadi ini job saudara? Job saudara, kita bayaran cuma terima kasih. Eh di DP ini. Mana aku belum nyampe ini? Duitnya buat kondangan semalam tiga. Ya emang tolong lu. Mana? Pengantin suruh maju. Tenang-tenang aja pengantin urusan gua. Pengantin suruh maju berantem sama lu, gua di situ gantiin. Nah, menang banyak lu ya. Ya, siapa yang mau cuma main sama perempuan, gua bengep. Makanya lu ngaca besok. Lu ngapa pakai ngaca lu? Ngaca dulu. Biar comberan. Kaget nyemplung lu situ. Eh, gua bukan sombong, mini gua 4. Wah, orang semua. Ondel-ondel. Win, kasih tunjuk Win, nama lu 2. Hah? Nama lu 2. Emang nama gua ada 2. Iya, terus yang bagus sama yang jelek. Yang Oh, bagus. ya ya. Ya Pak Haji, orang larangannya sampai mau kalah. Orang larangannya sampai mau kalah ya. Pikirin tuh. Rip. Rip. Dapat berapa total? Dapat 475. Kita baru 200 kurang 275. Hah? Tenang. Tenang. Kalau kagak Iya. lu gua ambil. Tuh, tenang aja Win. Gua galak dibayar. Gua cium tolol. Minta bayar biar galak. Mana? Oh, lu mimpin. Nah, Bang pakai kipas belakang. Mau gimana? Lah bagaimana jadi gua, Bang? Hah? Lah gua mau bagaimana aja lu pamer banyak ininya lu belum banyak betawinya. Baju merah celana merah gua nggak perlu tahu siapa namanya bergerak di gua patahin tulang iganya. Lah gua galak dibayar kali gua. Iya, betul. Gua lagi capek lu. Bang, baju hitam, celana hitam, masang bak gua bikin orang sinting. Ya. Gua kena berantem. Engkong kalau ada gua banting. Jangan pakai bengkong. Emang apa? Engkong gua, engkong lu, setan. Ya elah pakai dikata lagi. Kan gua bilang ini palang pintu keluarga. RW saudara. Lu satu engkong sama gua. Ini gara-gara kita berantem ini. Yo, buaya kan ada suaranya buaya. Ini buaya kan ada suaranya. Berat tuh. Kepegelan. Berat. Udah nggak apa-apa lamain lagi. Itu bang, itu tuh kayak gitu tuh bang. Dindul tuh, dindul tuh. Dia kan. Abang berat kagak berantem sama kita. Ayo berantem. Hah? Berantem, siapin lu ceper, gua berantem nih hari. Ayo. Ayo. Ayo musrik. Musik. Ayo. Wat, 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 wat. Wat, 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 wat. Eh, Pak polisi ada yang berantem, Pak polisi. Pak polisi. Jangan pakai manggil-manggil polisi, gua mesti gerebek kemarin. Udah di bawah 200 nih. Buset. Ntar dikirim. Ayo. Wat, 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 wat. Wat. Nih, ada. Nih, ada. Nih. Wat, wat. Wat, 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 wat. Kedumanan lu. Tenang, dikit lagi gocap gue. Sebelah kanan tadi kan gocap nih pas imbang. Lu ngerasain apa yang gua rasain? Saya kan cuma tinggal tamparin doang. Ayo Pak Haji, ada apa Pak Haji? Alhamdulillah Eh, masuk kuliah. tar dulu, bro. Sini. Pak Haji salah. Pelamari. Pelamari merah-merah. Gua yang babak belur, yang kasih duit emang setan lu. Emang Allah itu adil. Orang yang dijolimin pasti banyak. Masih kuat nih hari. Ayo. Pada enak-enak banget, baham gua sakit ini. Nah, merah tuh. Nah, sini, Mak. Ah, gua tangan. Abang bukan megangin. Enggak ada Pak. Itu lagi tadi jombo gitu. Pak, ini Pak. Habisin, Win, habisin. Wat, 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 wat. Wat, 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 wat. Oh, minggir, Neng, ya. Awas. Nah, tuh Pak Haji, ya Allah, kasih Pak Haji. Ya Allah. Ayo, sawer terus. Ayo. Apa gue yang lempar? Awas. Gue lempar jauh. Biar kenapa? Kan nggak tahu. Dia biar rapi-rapi panas. Awas. Lanjut. Matiin. Emang mainnya mau gua suruh buang. Hah? Apa? Apa, Bu? Apa? Kenapa? Apa? Oh, kaget saya. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha. Belum lebaran, beko. Oh, belum. Eh, lu kata gua kurban. Eh, Rif, jatuh. Jatuh gua. Lah duren jatuh mahal. Terus mampus lu. Lo begitu doang. Bang, gimana? Lu jaga udah pada kalah semua? Lu tiba mau cedok enak kamu begitu doang. Udah tangan lu gede banget. Udah. Bang Surya rombongan udah boleh masuk. Bang, Nah. kalau makan buah cabai jangan diasinin. Iya. Makan nasinya. kandang kuda. Oke. Syarat pertama udah dipenuhin, tapi masih ada syarat kedua. Ada syarat kedua. Bukan laksa jualan malam, pulangnya muter lewat pondok kanji. Gue pengen lu jangan cuma bisa berantem, gue pengen denger lu bisa ngaji. Bang, insya Allah Bang Surya mah bukan berantem doang, ngaji pun kudu bisa. Kalau emang itu syarat kedua nanti kita bacain. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina.